Guys, hari ini kita mau buat slime. Ini hasilnya. Ya, Tapi kita nggak pakai pewarna. Pakai gom fominal. Sedikit. Oh, Ini jadinya. Tapi kalau kalian tambahin pewarna juga boleh kan? iya boleh juga sih. Boleh banget. Dulu ya guys, aku tinggal sebentar aja. Kita lihat tuh dia ada ngapain ya guys? Nah, kita aduk di sini. Ya pakai kayu. Guys, kita aduk sampai merata. Tuh mau Ini jadi bening. kan? Tuh, Soalnya mau lengket. mau jadi. Ya, coba anu loh kak anu. Ini mau jadi ya guys. Delok lu. Aku nggak tahu nih jadi atau enggak. Yang penting channel aku ada di YouTube. Nah, kayaknya jadi deh soalnya ini tadi aku pakai dia pakai gom sama lem fominal. Jadi jadinya gini sama kayak punya aku ini. Nah, ini Aku mau sudah buat selesai. Buat lagi tapi aku buatnya sedikit aja. Sedikit lagi. Ya, Ayo guys, sebelum kalian nonton jangan lupa untuk di-subscribe ya. jangan lupa di subscribe, Like, dan komen. komen. Jangan komen yang tidak benar ya, harus benar. Harus benar. Kalian terserah mau bikin Slime bikin dari slime apa? dari apa gitu. Bisa guys, dari gom bisa, dari enggak gom juga bisa, Dari sunlight juga bisa. iya, dari garam slime Etivitar itu guys. Dari Ya. garam ini udah jadi. Dah. Ini udah jadi guys. Nah, Jangan ini lupa subscribe, like dan komen. Ada di mana?